Kad je krenulo, nitko te ne pita želiš li biti ratnik. Samo te gurne u vatru. Ili izgoriš, ili se naučiš hodati po plamenu. Bio sam samo čovjek, običan. Sin, brat, susjed. Netko tko se smijao glasno i živio jednostavno. Ali obični najbrže postanu čelik. Rat je došao tiho, kao sjena preko sela. Nije pokucao, ušao je i zauzeo mjesto za stolom kojemu nije pripadalo. Prvu noć kad su se začuli pucnji, nisam znao što osjećam. Strah, bijes, nevjernost. Možda sve, možda ništa. Samo sam gledao u tamu i mislio kako se svijet može promijeniti u jednoj noći. A onda je došlo jutro i više ništa nije bilo isto. Otišao sam od kuće s torbom lakšom nego moja savjest. 2 majice, malo kruha i krunica koju mi je majka stavila u ruku bez riječi. Rat te ne pita jesi li spreman, on te samo gurne i ti hodaš. Dan za danom, tjedan za tjednom, sve dok ne zaboraviš brojati. Granate, dim, krikovi. Prvo te slome, sve ti uzmu san, mir, dom, sigurnost. A onda kad ostaneš prazan, u tebi se rodi nešto drugo. Tvrđe, tiše, opasnije. I znaš kad shvatiš da si postao ratnik, nekad primiš pušku, nekad se vratiš iz akcije, nekad preživiš, nego kad prvi put staneš uspravno nakon svega i pogledaš kaos oko sebe hladnim očima i kažeš bez glasa, još nisam gotov. Rat me nije slomio, rat me isklesao. Od dječaka napravio čovjeka, od čovjeka napravio stijenu, od stijene nekoga koga se ne može saviti. Usred kaosa, ono što te drži nisu puške, nisu zastave, nije uniforma, nego ljudi. Onaj koji ti da zadnji gutljaj vode, ona koja ti zaveže ranu dok joj se ruke tresu, netko koga nisi znao jučer, a sutra bi za njega stao pred metak. Ti ljudi, oni te pretvore iz običnog u ratnika. Ne uniforma, ne čin, ne zastava, čovjek pokraj tebe. I zato kad je bilo najteže, nismo se borili zbog papira i politike. Borili smo se jedni za druge, za dom, za djecu, za život. Najteže nije bilo trčati kroz metke. Najteže je bilo noću, kad sve utihne, kad si sam sa svojim mislima. Kad se pitaš hoću li opet vidjeti dom, jesam li izdao sebe jer sam otišao, i jesam li oprostio životu što me pretvorio u ono što nisam mislio postati. U tim noćima tišina te presiječe do kostiju, ali tada se rodi onaj pravi ratnik. Onaj koji šuti, koji trpi, koji ustaje bez pitanja. Kad se sve završilo, vratio sam se istom cestom kojom sam nekad otišao. Drveće isto, put isti, nebo isto. Samo ja nisam. Ljudi su rekli, evo ga, vratio se. A ja sam se samo tiho nasmiješio, jer nitko ne zna koliko puta sam se morao pronaći da bi se vratio. Ušao sam u kuću, na stolu prašina, na zidu slike, u meni oluja. I tad sam shvatio, nikad se ne vraćaš kao onaj koji si bio, ali od onoga što te slomilo možeš izgraditi temelj.
Danas kad hodam mirnim ulicama, ljudi vide običnog čovjeka, ali ja znam, prošao sam kroz pepeo i vratio se hodajući, ne kao heroj, ne kao žrtva, nego kao čovjek koji je branio svoj narod, svoj dom, svoju Hrvatsku. I ponosan sam na taj narod, na ljude koji su tada stali jedni uz druge, na snagu koja se rađala iz ničega, na onaj inat koji je rekao: ovo je naša zemlja i branit ćemo je.